Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Bailuk. Yang belum subscribe sudah dapat video ini, harap di subscribe, like, comment and share. Kalau bolehlah share. Alhamdulillah, sekarang setelah habis kerja pembersihan parit, kita balik ke workshop ataupun ke bengkel, ke store. Kita akan pergi ke tempat lain. Ini perjalanan pergi ke stor excavator. Inilah workshop excavator Bailuk. Apabila sudah habis kerja, excavator akan balik ke sini semua, dan kita akan gerak ke tempat lain, naik trailer di sini. Pergantian tempat kerja di mana kita kerja, akan trailer akan mengangkut excavator ini. Sekarang kita menuju ke tempat kerja baru. Sekarang kita pergi ke tempat set baru. Ini set pergantian orang lama pindah ke tempat lain. Bailuk akan bekerja di tempat orang lama bekerja di situ. Kira pergantian kerja lah. Dah sampai ke tempat kerja baru. Di sini tempat Bailuk akan bekerja. Nih excavator ini Sumitomo S265 yang kecil, kira kecil. Ini tempat baru, ini kerani. Ini mandor. Sudah ada. Ini kita mulai kerja di sini. Kita mulai kerja di sini, di bangi lama di sini. Oke, inilah tempat baru, set baru. Bailuk bekerja. Ini excavator agak tua sedikit lah. Tak apa, yang penting kita bekerja, semangat terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.